Get the point, take a step forward. Omuya, Tata oito Nyasae, okwane naintwe buna oganetie, ekiagera intwe gwatoire ribaga koba moyo. Nyasae oito, mbuya mono ase embura, naende mbuya mono ase bionsi twaigereire korwa ase oyominto omorisia, amang'ana amaya ayagotokonya ase omobere oyo igo gwatoire, erinde tokoganyoirane totakomenya kare na kare. Nasemire ng'a noigwene ogosaba gwaito na Yeso Kristo, oyio ore Omobori oito. Amen. Mbuya mono kabisa ase eng'encho y'amang'ana amaya ayio twabeire tokwegera korwa ase mokwani. Bono amang'ana naro aiga iga toraigere akorokwa enka. Ninki enka? Nenka eye noria onyeirwe. Ninki enka? Nenka eye noria onyeirwe. Amang'ana amanene agochoka korwa ase egetabu ki'omochakano, nao okore enka buna Nyasae achokire abanto. Mochakano neyemo ekebugo kia emerongo ebere, omonto okorokwa omosacha, Mochakano eyemo, emerongo ebere na isano na ebere, oyokorokwa omosacha, Nyasae omonyene iga akomotonga. Naende Nyasae oyo iga iga akomorosia okoba omobwekano. Akaba omobwekano Nyasae, ekero amobeka abe omobwekano Nyasae, omonto oyo ekero atongwa akaba nobogoko omonene. Omonto oyo iga nere omosacha. Igo omosacha nere ogotongwa amo na Nyasae. Igo oigwete oyomo ansomere ekebungo ekio ki'omochakano, eyemo ekebugo kiaye emerongo ebere na isano na ibere. Nabo Nyasae agatonga Mwanyabaanto ase omogwekano oye omonyene. Igo bono Nyasae agatonga Mwanyabaanto ase egento kimwaigwa, omogwekano oye omonyene igo koramanye iga, intwe abana ba Nyasae, abanto mwanyabaanto, igo tore omogwekano ong'o? Igo ore omogwekano o Nyasae, igo onde omogwekano o Nyasae. Na oyotongete aya onsi nomobori oito Yeso, Nyasae. Nyasae nere agatonga mwanyabanto omogwekano oye omonyene, naende agateba, Ase omogwekano o Nyasae Ase omogwekano o Nyasae akamotonga, akamotonga. agatonga omosacha na Kera agwo korakore igo, ase omogwekano oye akamotonga omotang'ani orokogwa oyo. Noria atogete omotang'ani? Gose nebuku yateba, Igo omogwekano Nyasae agatonga omosacha namba eyemo. Igo abasacha igo batongetwe ritang'ani, ekero batongwa ritang'ani erinde bagwekane ng'o? Omogwekano ng'o? O Nyasae. Igo omosacha nigo are omogwekano o Nyasae. God created human being in his own image. Nyasae agatonga omosacha ritang'ani, ekero atonga omosacha, oyomogwekaine. Igo omonto atongetwe kare omoikeranu, monto atongetwe oyoikeranete, otari nebibe, ore buya, okororokana buya. Omosacha oyo, ekero arorokana buya, Nyasae oito buna are omuya, naende gokora are egento. Bono agatonga omosacha amo nomokungu. Bono omokungu gagocha magega, Iga agocha magega ekero ebinto bionsi biarabeire, ekero omosacha oyo aikigwe ase omogondo abekirwe oo, ekero omosacha oyo aeirwe ebinto abikumboire amarieta, abitebirie eke gekorokwa iga, eke gekorokwa iga, eke gekorokwa iga, biria birenga bibere bibere. Orabwate ayio. Igo omosacha o Nyasae, Nyasae iga akomobeka aase naende akamoa ribaga ri'okoroka ebinto gento ki? Amarieta. Igo bono abasacha ntobwate ribaga rinene riogotuga ase emegondo tonyekorere, tonyerosie, naende obotugi nigo bore ase abasacha, ekiagera Nyasae natoete ribaga erio. Omonto omoikeranu Nyasae atongete, igo nabo okonyora omonto nare otabwati nonya nemori, otabwati nonya nembori, tabwati nonya nengoko, tabwati kende gionsi, tamanyeti kende. Ere nigo akoigwa abanto babwate, ere iga akogora, igo omosacha naetwe. In the image of God he created male and female. Omosacha amo nomokungu. Bono oigwe egento keria giakabere totagete gosika amato aa. Ekero omosacha abekwa ase omogondo, aroka ebinto biria amarieta. Soma ikomi na isano, inki agoteba? Eyio niyo eyio eyio eyio, omochakano eyemo, osome ikomi na isano. Inki agoteba iga? Ebe emebaso ase eanga aaria igoro. Ee, a, ibere, ibere, omochakano ibere ikomi na isano. Ibere, ikomi na isano. Omonene Nyasae akaira omonto oria. Ekero omonto oria atongwa, akamoira ase. Akamobeka ase omogondo o Edeni. Akamobeka ara rimoigwete. Ng'o obegetwe ase omogondo o Edeni? Oyio ore monto ki? Oyio ore omosacha. Akabekwa ase omogondo Edeni, naende. Ayoroisie na koyorenda. Emeremo emenene omosacha abeketwe mogondo, inki moigwete abekeretwe oo? Arosie naende akore ki eke? Iga abasacha etobwate egasi endito, egasi endito. Omosacha gakorosia aria ase omogondo oria aeirwe, naende arende, ee, aroserie, aroserie amatunda arengo, aroserie orubago, arosie kera egento kerorokane buya. Bono ntarasuka, ntagete kobatebia amang'ana naro aa. Abanto bande bagokora, embura buna eye ekero egotuga, abasacha mbare ororo, Bare ase omogondo, nigo bakorosia, nigo bakorosia omogondo oria kwaye ase omoibori oye amoeire. Bono egento agokora oo, nokona gotacha orobago, nokona gotacha omoroko oria, nokona gotacha erinde asukie, erinde kwaye agaye ta aetanie aria ase aetwe. Nokona gotacha erinde aturubanie emegondo y'abande eyaeire. Iga ekero ebibe biacha, aye nabakwane neyeke, ekero ebibe biacha, aye nabo achete oo. Ekero ebibe biacha, abasacha baria babe bakogenda mogondo barabikwe buya buna are, orabie otogore ekenagwa, osuke ekenago kende ki'omonto. Orabie otacha, oanse gotacha ogende gochia kw'abande. Abanto abwo mbare inse gose mbaiyo. Bono tosuke chimaata ake. Kumana isano nemo yamanya goteba iga bono. Eyio nibere kumana isano nemo gegokwana amang'ana aya. Erio Omonene Nyasae agachika omonto oria. Bono igwa, omonto oria kare ase omogondo, Omonene Nyasae akamochika. Akabora. Akabora. Amatunda akere omote ore ase omogondo oyo, nonyare koyaria. Ee, bono igwa, Nyasae Agatebia omosacha oyo kare ase omogondo, akamogoa ewarning, Nakobekire igaa, manya igo omokungu taracha oo, na omosacha ore oo, omokungu tarabekwa oo. Akamotebia amatunda aya amogondo, igo nakoyaeire orie. Lakini ayande naro toria. Naende amatunda aya onyagoseri buya. Eyio ne-warning enene Nyasae aete omokungu omosacha oyo. Igo omosacha akaegwa richiko rinene eriakorenda ekero are arari, kare mogondo, arende agateba amatunda nakonyaire, nakoire endagera Eyokoria nere eye, ekero kwanyeriire, naende oroserie, eyotari koria nere eye. Igo Nyasae akarua amachiko amanene ase omosacha. Igo amachiko abasacha baeirwe, baeirwe ribaga rinene riokorenda ayio onsi ase omogondo. Ekero omosacha akobwata oonia ase omogondo esokoro yamoeire, ise amoeire, mbuya are. Ekiagera nigo aegwa arende tari aegwa atugute gose aonie. Iga aegwa akore ki? Aroserie. Bas, nabo okonyora abanto bande babwate bakoonia ekiagera omochando ocha, lakini abande bakoonia banywire echang'aa, bande baonia banywire ebinto binde igo, bande baonia banywe banywomera abakungu gose na emerongo ebere, abande baonia bakora ebinto bitaiyo. Igo ng'aki ekero omonto okoegwa egento getigare koba omwando ase eritwa ria Yeso? Chinka abanto baburikanirie, abanto bakonia mpaka ase oko ase okobeka echio, mpaka gesono ogokonia, mpaka nonya na abana bwakure ase okobekera oko okoatera omwana, kwaoni kwani, gwakora, gwatiga abana bao kobakonya. Iga abanto mbaroo babwate bairwe naende bakonya. Monto kairwe, oonia. Iga abanto abwo tware kobamanyia ng'a bamanye Nyasae, omorobori Nyasae torenge igo, oyio nomorobori orenge o Saitani ekero ekebe giasoete ime y'omonto. Bono nigo naende amang'ana ande ara aa, amang'ana ande are iga aa, ayio Nyasae agokwana. Ikomi na isano isato yamanya gokwana iga, ikomi na isano isato nebwate amang'ana amanene goteba, Erio Omonene Nyasae agateba, Tari buya omonto oyo abe naki? Bono tiaraberesa bono igaa. Ebinto mbira biakorirwe bibe. Ekero omosacha akoigwa akoirwa mogondo, mokungu naro. Ekero omosacha akoroka ching'iti amarieta, omokungu naro. Bono enka ense gosareka, ng'o osaria enka eye? Korakebwatie ang'o? Ekero omosacha akoirwa mogondo ase omogondo o Edeni, omokungu naro ororo? Omosacha gagoteba ng'a yaya, mosacha, omogondo naro oyo, ching'iti nachio echi, chiroka amarieta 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 amarieta. Namende ya kabere, omosacha oyo nere ogotebiwa ng'a omogondo oyo amatunda naya, karie kumbura ase okonyara. Lakini akamoa ewarning, ndiro otarie, omokungu naro. Omanyete nekebugu togosoma, bono tore egia kumi na nane, igwe negoteba, kumi na nane egoteba. Erio Nyasae, igwe nagoteba, tari buya omonto oyo abe ng'aki? Erio Nyasae agateba, Omonto oyo tari buya akore ng'aki? Abe bweka. Bono igwa, Nyasae omonyene nere ochakire abanto aba babe babere, omanye goteba ng'a Nyasae omonyene agateba, Omonto oyo takoba bweka, ekiagera ebinto ebi mogondo aa nigo bire birenga bibere bibere. Omonto oyo agatoka bweka. Kare bweka atabwati monto onde oyokorokwa omonto, ching'iti nibere, ibere, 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 chiombe nibere, chimbori nibere, ching'ondi nibere, chisese nibere, na ebinde, na ebinde, na ebinde. Akamanya gocha koumera omonto oyo kare bweka, oyokomokonya taiyo, bono Nyasae agateba, Omonto oyo goika anyore omokonyi. Naki ebuku egoteba? Nimokorere gento ki moigwete? Bono tiga mbatebi, oyokorosigwa omonto onde okorosigwa, eh? Oyotongire na oyorosire mbabwekaine? Koraigwa, oyotongire norori oyo okorokwa omokungu gose omosacha? Oyio iga atongire. Oyorosire rende naki akorokwa? Omokungu ore gento ki? Omokonyi. Mwamanya bo, igo omokungu igo otongire gose orosirie? Kai orosiri korwa? Abana ba Nyasae, ntagete monyigwe buya. Omosacha iga atongire, omokungu iga arosire korwa ai ase omosacha. Bono igwa, omosacha oyo akamanya kobekerwa chitoro, ekero abekerwa chitoro morisia, Nigo akobekerwa chitoro omokonyi atoke korwa ase omosacha. Soma goika baba omwana o Yeso. Ekero Omonene Nyasae konya akorire ko akorire korwa ase amaraba kera eng'iti y'orosana, Ee, ne chinyoni chikoiruruka. bono igwa, gochia maate agoteba ng'a Nyasae akabekera omosacha oria gitoro. Ekero amobekera gitoro, akarusia omokungu korwa ase omosacha oria. Ekero arusia, ninki arusetie mokoigwa? Orobarwe oromo akarosia monto ki? Igo omokungu orobarwe rwatenerwa. Igwa, eye namang'ana y'enka nkobaya ng'ora, ng'ora oigwe, tintageti nkwayereria toigwa. Kayia omosa omokungu arosire korwa, korwa ase orobaru rwa monto ki? Rwa omosacha. Bono nkobaboria inde, omokungu na omosacha ng'a oremarete? Eh? Tari omosacha oremarete? Why? Orobaru rwa omosacha igo rokonoire rokabekerwa ng'o oyo? Omokungu igo arosirie erinde akonye ng'o? Iga abakungu emokotokonya, gokora twabure nomokungu, gokora omosacha oburukaine nomokungu, gokora omosacha ogwete, bakungu torende ekiagera mwairwe ribaga motokonye ase erieta ria Yeso. Haleluya! Iga abakungu motatorende twaerire. Abagaka abaigwa, tiga nasike ake, abagaka abaigwa, oyo ore omokonyi oo naki akorokwa? Omosacha onde bwensi oyokomokonya iga akorokwa omokungu. Omokungu oyo bono aigwe egento kiabaete aa, ntarasuka ake, ntarenge egento keria kiabaete iga iga, ekiagera inwe igo mwaeirwe ribaga motokonye. Igo buna egoteba, I will make a helper who is just like from him. Ninde ase omokonyi oyokorua ase omosacha oyo, oyokorua ase omosacha oyo, igo manya ng'a omokungu omosacha, omokungu obwate tari obwate by accident, nere oyio gwachikeretwe oyogokorenda. Onye yarenge nkoira kwarenge onde bwensi otari gokorenda, onye yarenge omokungu nkoira kware mokungu onde bwensi abe omokungu oo, yare konyarekana, kang'a nkwanyuomete oyore ejirani, kang'a nkwanyuomete omoamate, kang'a nkwanyuomete oyore ocha. Bono Nyasae iga arosetie orobaru rwao ase rware korwa, kwanyora omonto onde ogenda bogere, orente omokungu orwo banchanire, otige abande isiko igaa. Babwate chimioro chibwekaine, babwate amaiso abwekaine, babwate amagoro abwekaine. Omotiga orua ogende boikoyo, origie omokungu korwa oreta. Ninki? Omokungu oyo nere oyo gwachikeretwe. Kwanyora omonto onde arete omose omokungu onde, oyokogenda enchera eye, oyokogenda enchera eye, kwabo baba nere oyo kwanyuoma, nere oyio oyio anyuoma, nere oyio achikeretwe, naro obunegete okogoro, nabwate omonto, oyo bagocha koba komo, oyo ogocha komonyuoma, erinde bakonyane, haleluya. Igo omonto kabekirwe na Nyasae ng'a nere oyio ogocha komenya amo naye, naro obunegete okogoro, aye oroche ng'a nere oyio. Omong'ao aroche ng'a otaisaini, lakini omonyene oria omonyoma iga agoteba, Omokungu one nere oyo noo kabunegete okogoro, nere ng'ina abana baane, naende abana bane bakindi buya, nere ogwenerete asende, inche naende omong'ao taiyo, gotatiga oyo ase erieta ria Yeso. Koraigwe moigwe, koraigwe amang'ana aya y'enka aya. Amang'ana aya y'enka aya nigo are ay'eng'encho mono, ntagete onyeire ng'ora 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 ng'ora, erinde naye o-understand nki eke gekorokwa enka. Iga abanto bachire babere. Ase omokungu arwete ase omosacha, bono babeire ase omogondo oyo barenga babere, bare abaikeranu, bamenyete buya, bare nobwanchani, banchaine. Bono omosacha oyo ekero acha gotaboka arwe chitoro ime, arwe chitoro, ng'a anyore bosio bwaye, ng'a anyore bosio bwaye ekero aboka. Naende nkobaboria inde, omokungu na omosacha ng'a obwate chitoro chinyinge. Morise, naboria egento ekong'u sana. Igo mbarete esaa chigete entambe, tomanye goika ense nka tomanye konyechaka. Ng'a obekerwe chitoro, omosacha obekerwe chitoro, inki kiarusigwe ase omosacha oyo? Orobarwa. Bono, omosacha oyo amo na omokungu oyo, ng'a obwate chitoro chinyinge. Ase ki? Nere obekerwe chitoro, orara, mokungu arosigwa, kero achia gotaboka, akanyora omokungu naigwete gose taigweti? Akanyora omokungu gosibwa, are bwento ki? Are are moyo. Iga abana ba Nyasaye, omokungu mwaitaberana ng'a omosacha nabwate chitoro? Abakungu mwaitaberana? Abagaka mwaitaberana ng'a mobwate chitoro? Ndebi ayio. Mwaitaberana? Omogaka nabo okonyora omokungu agoteba ng'a omong'ina omogaka oyo ee, nkwaigwa eki kiaba botuko? Gose eki morakoigwe ime. Nkwaigwa embura yatusana, embura ng'a ee, embura enyinge kai, ng'a inche naigwete tata, kai, iga egetwete ng'a aye, naende omanyete nagotura botuko oigwe abanto bagokura, nkobono nonye nabe nakwa botuko, arari, toigweti bikuro? Igo omogaka nabwate ekero ase bwaye, ekero kiamobokire, iga abasacha aba, Chitoro tiga tokumbore, ekiagera ntobwate abakonyi batagende koboka batoroserie rikairo ase erieta ria Yeso. Chirochio chikumbore, tari ogwancha gwaito, bono igo gotukumbora chitoro, omanyete abagaka bande mbare bagokumbora chitoro kabisa, babwate abakungu ababe, abakungu baria babwate abarabe chinka chimbe, omwaka naende omokungu akorama maambia. Riria kwaboka mambia kwaboka saa tatu, omokungu oyo iga akobora ng'a baba, kei, ndoche kwabogete mambia sana, ng'a ee, nabo nabogete mambia eyio, ng'a kei, kwarosirie echae? Aa, aye okorara buna eng'ombe. Noramire gose torarama? Lakini nabo okoboka ase ng'a kei, omong'ina natete kwarosirie echae, lakini akobo akoboke, agakorama gogoseka. Agokora kei omogaka oyo, okorara buna eng'ombe. Igo, ekero ebibe biacha bono igwa, ekero ebibe biacha, bigacha aria ase omogondo o Edeni, monyore ase egetabu gia si kia Genesis ibere ikomi na sita, iga ateba ng'a Nyasaye akamoa ewarning, akamotebia, oyo ogatigati toria. Eyio ne warning aruete gose taruete warning? Bono igwe na saitani agocha ase enka eye bono ya Nyasaye. Saitani nere agacha esegi agateba, Inee! Aye omokungu, igo mwakanigwe na Nyasaye ng'a morie omote oyo? Ng'a ee, bono twakanigwa. Oyo igo bono esegi yachakire Nyasaye amo nang'o? Na Saitani. Eye, mote oyo, gaki obakani, gose iga abakani ng'a moba buna ere. Rora bono buna agokumbura, akaruta rituno riria, agasoa gokumbura. Buna ase agokumbura, aria omokungu oria, ere nabeka monwa, nere akabeka monwa. Ekero abeka monwa, ebibe bigasoa, ebibe bigasoa, ebibe biasoa, naye Adamu ye Nyasaye akoboria Adamu, Inee! Adamu ng'ai ore? Tari goteba maswali, tari goteba straight ng'a noo ndaa, agoteba ng'a mang'ana akong'aini mang'ana akong'ire igaa. Omokungu kwang'a onkore ebikone. Chianga chiria chia Nyasaye chiarenge natural chigatamana, akaba bosa. Igo obuya bwa Nyasaye, ekero twarenge nobuya bwa Nyasaye, nigo twaboire na Nyasaye, nigo twatugire totabwati ki gotirianda bonde, ekero ebibe biatonyora, obogotirianda bokaba, bono bokaba bwaba, togasoa kwerigeria enchera tokweboyia, erinde togwenere. Igo ng'a ebibe ebi igo biachakera enka eyachakera ase omogondo o Edeni, ekero yachakera oo, nogosareka gokarokana goetera Saitani achete ase omogondo, agachaka esegi. Lakini ekero omosacha achia koboka, aumere omokungu, iga arose ogotera. Eyio nechinyama chia gento ki? Mwabwate amatera ayio, mogakagoka ati kei, oyo na omonto mbwekaine, ore bosio bwane, yanyara teba ng'a eye ne chinyama, chinyama chiane, amauga, amauga ane, kera egento eke na ekiane amaene, ng'a omotebeti ng'a nekiane. Eh, nonya na ekero ekiane, kei, maa obwate okoboko maa, maa obwate okogoro, maa obwate omotwe, maa obwate chimioro ibere, aye ogotara iga, aba ebinto binde ching'iti chinde chigotara iga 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 iga. Kei, ndoche aye na omonto? Akagoka, soma emerongo ibere buna egoteba, emerongo ene isato, emerongo ene isato egoteba iga, emerongo ene isato au. Ee, erio omonto oria agateba, Bono oyo neriuba korwa ase amauga ane, ne chinyama korwa ase chinyama chiane. Ere naki akorokwa? Naki bono takorokwa? Igo omonto okorokwa omokungu iga akorama? Moturesera? Eh. That is Genesis chapter 2 23. Ekero omonto agokoroka mokungu, a woman, okorama gose tarakorama? Omonto agotebi ng'a inki okorokera omokungu? Inche noyo. Ring'ana rinene rire ase Ebibilia, omonto okoro ebi mwareta abang'ina na ebiera. Ebi mwareta ng'a omong'ina, mbuya ore omongai omong'ina ore gochia, ebi mbiri Bibilia. Ebi na ebinto biaito twareta. Ebibilia egento egwatora ngento kimorwetwe. Nonya goteba omonto onyorire omokungu omuya, onye egento ki? Egento ekiya, iga ebuku, egento emanyete, omokungu. Igo bono omokungu oyo, akarokwa omokungu, oyo agasoa gotera, igo ekero omosacha okwo agotera mwaye isiko omokungu, tokumia. Igo aroche omokungu noche mbuya boka, omokungu abana baye mbuya bare, Tochi chiombe chiabokire buya, koigwa omosacha agocha ng'a igo ng'a ororire abana baye babokire buya, orore omokungu oyo obokire buya, orore enka yaye yabokire buya, iga abwate omogoko ng'a bwone igaa, Nyasaye okorire ebikone, abana bane babokire, kwamboka one obokire, gesare one obokire. Omorao nobokire, bagopurana nebabogete buya, ndoche bagotiena iga ebinto bakorosia, erongori bagokumbura. Igo nabo akogoka ng'a bwane yabokire buya, haleluya. Iga ekero omonto abokire buya, are bwaye buya, aratere amobe. Bono naende mbatebi gotera okonde, ekero ebibe biacha, ebibe biacha ase ense, Adamu a Saitani acha ang'aine omokungu, bono batamana, ebibe bigasoa. Bono ekero ebibe biasoa, nabono abanto basareka, igo nabo okonyora omokungu osaregete, onyore omogaka osaregete, bono ense iga eturubaine. Nabo Nyasae akobatebia ng'a ase eng'encho mwaigwera Saitani, Nabo moramenye nobororo, omokungu nobe nobororo, omogaka nokora egasi endito. Ekero saitani ochire, saitani ong'ainire ong'ainire omokungu orire ritunda omosacha taiyo. Igo nabo saitani asoa igo, iga abagaka abakungu basaregete gose batareti Nyasaye, nabo akoruga aragere bweka, nabo akoruga takoa kende, nabo akoruga akong'aina obokima koboko, akobwaterete obokima onye gokonywa. Bono emurete gochia ase abanywa. Rikono rikono rimurete gochia ase abanywa baigwe. Rikono rirete goika ase abanywa baigwe. Omonto okonywa ekero saitani nachete, nabo omokungu akobega obokima akagete omotinyi omogima, agogoika riria otindete, riria gwachire okorara, okobobwaterania koboko kwarara, korende obokima koboko. Okobwatera akobwatetie obokima iga, korende obokima koboko, mambia agotebi ng'a tata nkwaragerete, ndoche oragerete na obokima koboko no rigereria ng'a na obokima bore koboko eke eke lakini saitani oyo, saitani oyo nkwara notaragereti, obwo tari obokima oragerete bore? Ng'a ee nabo ndoche nindagerete, lakini ekeene noragerete, tari saitani ong'ainire omokungu oywo. Abana baminto, inyigwe, saitani nabo agaterete abanto, riria omogaka agotera ng'a naende enka yane mbuya ere, na omong'ina oria o saitani asoire, igo nere nabo agotera ogotera kwaye. Aase mwanyora mwanyomanire more amo, nabo more buya, kwagenda korigia buna omosacha akogenda gosacha, aretere omokungu akunge. Riria buna okare gocha kani nyoko mbasinyane na mokao. Baetana, barwana, omokungu osoa goteba ng'a baminto, naki bono ngokora ande omochie oyo? Buna bateba gaki. Gakona gotera, naye omosacha orwa esieri, ocha agende ng'a chombe nchiarisia! Tobwati kende koboko, chombe nchiarisia gokoruka omosacha na omosacha, chombe ng'aki chombe chire igaa, abana baria, omokungu ata omokungu ase kona goteba ng'a naye obeke ninyoko obeke ninyoko tari tari goteba agokoramerania ime. Ng'osoete ime, oyo saitani moriche ominto, saitani gasoire, mokungu one bakoroseria gotera ng'a baba, ng'aki okare gotera buya iga? Aye okagete naye agoterwe, ogende mbuya agotera, naende naye agochoria ogotera ime. Igo kwarategerere omwaka ng'a inki gegoterwa, naye ogochorigwa gose namang'ana ande aroo. Tosike baatake moigwe, igo negoteba bono. Mathayo ngokwana amang'ana amanene igaa, gose korasome egetabu gekorokwa ng'a omochakano eyemo isato eyemo igwa, ekiagera Nyasae akogwonia Adamu. Bono eng'iti eria eng'enda inse nigo yarenge eng'ainereria. Eng'ainereria kobua ching'iti chinde chionsi chi'orosana, echio Omonene Nyasae akorete. Koraigwe moraigwe bono moigwe, baba omwana ominto mbuya mono. Inki kiarenge ekeng'eneri ase ebinto bionsi? Nki kiarenge ekeng'eneri? Eng'iti ere ng'aki? Yere yarenge eng'ainereria kobua ching'iti chionsi. Naki nkorabatebie ng'a, nkoratebi abanto ng'a eng'iti eye yaromete yang'ainete omokungu. Omokungu oyo nabo arabe omokora, nabo arabe omong'ainereria ase enka, nabo ogotwara omokungu ogete mbuya more komo, lakini iga agogochoria morigereraneti, nabo arabe omong'ainereria, nabo chibando chiakoni, gose akoire chibando more komo, nabo ogotema korenda ebinto, otemete omosacha otemete, riria buna otemete korenda. Kwanyora Saitani iga agokoria egasi ase ogoetera ase omokungu oyo omong'ainereria, Saitani oyo tagete oigwe buya, naende inche ake buya oigwe. Saitani among'ainete bakarira etunda, bono bakomong'aina baka obogima bwaye bwonsi, na bakoba bagekorera, lakini are omong'ainereria. Na bakoba bakomokwa oboke, are omong'ainereria, akong'ainwa nabakungu bande, onye ne chibando orendete omogaka, orendete bosa. Ee bono, kore igo. Onye chibando okore ng'a napimire emete eme chibando chiane chiguri emerongo etato, oyiete, oyiete tata tiga nkokanie, oyiete aye. Buna opimete chibando eme chiguri chia emerongo etato, onye otagete gochionia, naende naye okoonia more koba. Ogoteba baba, mwakore omotindi sana, chibando agasibete, igo ntagete oche mwane na ekenyoro ime, okeme riaro, omotebi iga, ontebie omomani, ogoteba ng'a gesare, igo nkwane chibituma koyia korwa bwane, mbiabwate monto okoria, ng'ange ebituma biane ng'ende ebituma biane abana bane bare inchera, naende ogotindia, erio omosacha naende noare, omosacha ng'a baba, inche bono ebituma mwaete, obosie boria kwari moiso onde, ekero kwamaete kwarwete, ngwatogerete ebituma, obosie boria kwari moiso onde, nkwagerete ebituma obosie boria kwari moiso onde. Ng'a ebituma ne eme emetorero eye kwasabete, nasabete kwamba koyia emetorero eye ibere, ngasia. Igo nerache koyia, eh, obeke ebituma biaye. Aye kwamanya koimoka kwana gwasibora, ekero gwasiboire, omosacha oyio kore omong'aini, okang'ete ong'ainiete, omonto oromire eng'iti akobuete obong'aini, omanye kobwata, ogoteba gera emetorero, kwagera, erio okogera ebituma gochia aria, buna ogenderete kogera, ogoteba. Buna okora kogera ng'a, beka ebituma biago baba, genda buya, gakomotweka, aye kwamboka ominto, eh genda buya, eh ebing'aini rende, chokonya gotomera nimagoro gabo. Biachire gose mbiragenda. Iga abana ba Nyasaye, chinga chiaito na tokong'a na totindia na tokore kiamo, onye Yeso taiyo, enka teiyo. Iga ase enka, oyoragere enka erorokane, oyoragere enka etenene, tari chinkundi chiagere, tari korwana koragere, tari machiko aragere, ase enka egento keragere enka etenene, Yeso Kristo. Onye Yeso taiyo, enka eyio nebe oo. Tebi Nyasae, ake omonto otenene boronge, ake omokungu otenene boronge, ake omosacha otenene boronge, nonya na abasacha mbaro ababi, baambokerigwe bono, baroo, baburukaine, inche mbakumbore ayio mambia, ase eng'encho ye chinsa. Igo narabaikerie aria, nabaikeria eng'iti egacha ekang'aina omokungu, bono omokungu igo tomenyete ase ense tokembaine ebinyoro nyomba tokembaine. Bono omokungu nabo agogochoria, agoetera abana ime agochorie, nabo agogochoria ase ogotera, nabo agotebia omwana ng'a omotwe oyo, Omotwe oyo oyo tori ase seito oyo, oyio naye ogochorigwa. Igo twayerera riria omokungu akorama omwana twayerera naye bwesoyia oo. Buna obwesoyia oo naye origirie, ante omwana oyo, nare konyora ekengere, brother, nare ko yaani ngokwaka mpaka ngoiche, nare konyora chi nguru ki atabwati? Gose naye agochoria ore inse aya? Ngokwaka, tari aa tari mwana. Tari mwana agochoria, oyio naye, anyore chinguru, omoikaransete ang'e bono aye oikaranse, agobwate chindoe chimbe, lakini rende abakungu inwe motwaka mono, motoire mono tona koba oo, tona gosaba nainwe nyomba, tona koruma nyomba pesi yaito nengiya ere, erinde Nyasaye oito abe akwo korwa bono goika kare na kare ase enchera ya Yeso. Nyasaye oito abarende, Nyasaye oito ababuere, Nyasaye oito aborokererie, Saitani oyo osoete ase omogondo o Edeni, ntomoa ribaga, toa Yeso ribaga, erinde gesa atenene ase chinka chiaito, oyo oratenene atorwanerere, Ingeso Kristo, igo Yeso ogocha enka yao, na abana bao, na omong'ina oo, totere amo, tokogenda komenya ase oboronge bwa kare na kare goetera ase enchera ya Yeso. Igo Yeso oyo nere oratobuere, Yeso oyo nere oratorende, tari chinguru, tari chinkundi, tari okorwana. Naki nkorasome egetabu gia Psalms. Psalms that is 22 verse 11. Igwa amang'ana egokwana. Psalms 22 verse 11. Egokwana iga. Egokwana Yes. Aye Nyasae, tobaisa kobera are korwa ase 'nde, ekiagera emechando ng'aki ere moigwete. Iga ere ang'e iga ase enka ya Nyasae, ase enka y'omong'ina na omogaka, ase enka y'abana, motige Nyasae abere are korwa asore. Omonene abere amo naye, Omonene abe amo naye engaki chionsi, ekero kia monogoba okwamorangeria, ekero kia mogaso kwamorangeria, ekero oigotete kwamorangeria, ekero ore nchara kwamorangeria. Enka yao tari aye oranyenyare, oyoranyare enka n'Yeso Kristo. Bono abaseni korwa bono goika kare na kare, neya Yeso Kristo omobori oito. Togoroka ase ogosaba. Omuya Tata oito Nyasae, twagwakera mbuya mono ase onsi, mbuya mono ekero gwatwekire ekerengo eke, mbuya mono ekero gwatwancheire, mbuya mono ekero gwatogwereire. Nyasae oito gakwe ase eng'encho y'amang'ana amaya aye gwancha gotwegeria. Twarorire Saitani asoete ase ense, akareta emechando ase chinka chiaito. Bono Omonene naende, intwe ntokonyara buna abanto, Naye bwekure ase oye chinka, otorende otogwere, ime ya Yeso Kristo oyio ore Omobori oito. Get the point, take a step forward.